Haino hai TR01M2955 marini khungsa auto malkhung lahar patimungo kwlai sago dukhu mankha khorokbrwi passengers tei khoroksa malkhung driver. Patimung Lembutoli ONGC Dipur amchaio. Paithago patimungo sago dukhu mannairokno twlangjakha Madhupur sakham nogo. Patimungo saimankha Amtoli amchaini simi khungsa auto malkhung bai khorokbrwi khe bwrwirok Madhupur phaising thangwi tongmani. Abo hai joraono TSR camp amchaio Lembutoli ONGC Dipur bwskango sogwi kaham kheno sai twnani thangwi kalbarni tolao kwlaiwi thangmani koktwma. Patimungno tei amchaini lukurok nukha hwnkheno sago dukhu mannairokno twlangjakha Madhupur bwkhakhe sakham nogo. Patimungo khoroknwi belai kheno sago dukhu manmani koktwma. আমি তাহলে লইয়া ইয়ে থেকে আইতাছি, আমতলী এখান থেকে আইছি যে এখানে আওয়ার সময় আস্তে আস্তে আইতাছি। আর সময় এই যে রাস্তার মানে ভাঙা ভুঙা আছে না, ভাঙার ভিতরে এই জায়গাতে একটু বালুর মধ্যে হালকা একটু লাগছে। হ্যাঁ, এই গর্তর মধ্যে পড়নে আমি আর মানে এটার ব্যালেন্স রাখতে পারছি না, এই যে গড়ি মারিয়া দিছে। কোন জায়গায় পড়ছে? জায়গাটার নাম তো আমি বুঝতাম না। আপনার গাড়ির নাম্বার কত? 2955। কোন জায়গা কোন জায়গায় গেছিলেন আপনি? আমি ওই আমতলী থেকে এই তারা কইছে এই ক্যাম্পটা পাইরিও, ওই অল্প একটু পাইরিও, ওই মানে আমরা নামাই দিলাইও। রিজার্ভ প্লেস, কইলে। রিজার্ভ। কতজন আহত হয়েছে এখানে? এনো একজন শুধু আহত হয়েছে, বয়স্ক মানুষ আহত, তাই একটু ব্যথা হয়েছে মাথা। Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang.